voodi on sama vana kui sina ja veidi su enda moodi. See maailm sind peab kandma ja sina pead kandma maailma. Ta on nii soe ja pehme, ta lõrkaks lapse silma. Kaks niisket lapse silma, mis võtavad sinult rahu. Sa tunned, et kunagi enam sa oma maailma ei mahu. Ja maailm enam ei mahu su sülle sooja ja varju. Nii see ikka on olnud, miks sa siis ikka ei harju. Su sulle sooja ja varju, nii see ikka on olnud, miks sa siis ära ei harju, et kõik ei saagi võtta, et kõik ei saagi anda, et vabadus on ja valu, mis tuleb sul endal kanda, et kõik ei saagi võtta ja kõik ei saagi anda. Vabadus on ja valu, mis tuleb sul endal kanda. Viru Palgile. Viru on lubatud ainult head sellel aastal. Mul on nii hea meel, et me eelmisel aastal tulnud. Ma olin Portugalis. Kutsuti küll, aga ei saanud tulla. Aga meie siis... olime kohal. Te olite kohal, jah. Kellega sa mängisid? Oligi... Salleriga või? Tõstame käed, kes on varem meie kontserdil kunagi kuskil käinud. Peaaegu kõik, vaata kui tore.
rosina, päikse rosina, valguse vallatu vaikus. Kuule kullake, tule talleke, meel maa päälle kaikus. Siinä väsinuudin masina tahtavat, syks veele jääb, see kes teele jääb, peegeldab soojuste ette. Väike valgeke alla su taldade, kaumuse kahvatud majas. Müüge maha, mille ma ei taha, meil maa hääle kajas. Ilmunud uus trummar välja. Vanu enam ei ole saadaval praegu. Siim Koppel. Mida sa mängid järgmine? Sa nüüd antsudega homme või? Homme kell 5 antsudega pealaval. No, mängime teile hinge laulu, mida ma pole vist ma ei tea mitu aastat mänginud. Ikka päris mitu aastat. See oli Somnambuli ansambli kõige esimene laul, kuna kästi Eesti ammu. Ja kui te leiate, siis see on selline Narcissuse legendi selline mugandus. Thank you.
Tom, väga hea, et mul on väga palju tegelikult sõpru ja sina oled üks. See oli anekdoot. Mängi, mängi. Et siis selline tõesti sündinud lugu. Et naine elas siis üle südametaki ja siis sattus haiglasse ja siis ta sai, nägi seal tunneli lõpus valgust ja sai osaks see, kuidas on see surmaäärne kogemus või kuidas see nimetatakse seda surmalähedane kogemus. Ja siis ta puutus ka Jumalaga kokku
Jumal ütles talle siis, et tegelikult sul on veel palju elada, et sul on 40 aastat veel aega. Et ma saadan su sinna maa peale tagasi ja sa saad kõike seda nautida, mis siis pakkuda on. Ja siis ta ärkab üles ja siis ta on hästi õnnelik ja loomulikult hakkab elu teistmoodi vaatama kohe ja väärtustama seda kõike ja muudab oma elustiili ja võtab kaalust alla, teeb seal endaga tööd ja käib, värvib juuksed ära ja just siis, kui ta läheb juuksurisse, et ajab omal juuksed niimoodi maha täiesti kiilakaks ja nüüd, et suur asi tema ajaks täiesti pöörab elus teise nagu leegül ja just siis, kui ta sealt juuksurist välja astub, siis niimoodi klataki ja siis ta jääb auto olla ja saab surma. Ja siis saatub siis taevasse ja seal on Jumal ja siis ta küsib Jumalat, et on nagu hämmingus, et mis siis juhtus, et ma pidin veel 40 aastat maa peale elama ja ma sain surma. Ja siis Jumal vaatab, et ai, sa oled sina või? Ai, sorry, kuule, ma ei tunnud ära siin. Aitäh!